2-1 финалдық меженің 4-ші ойыны. Бірінші болып бастайтын жартау фракциясының лидері. Бұл балаларды отбасын құрмаған бойдақ тұлғаларға салық салады. Жоқ, салық бойдақтар айтпашы айтады, мен не үшін төлеймін ол дейді. Аспай үйрену керек дейді, аспай үйрену қаншада үйренесің, осы бесте ма? 70-пай, 60-пай да қалай болды деп ойлайсыздар. Информация айтудың қажеттілігі жоқ сияқты. Аха, сұрақ қойсаңшы. Жастар бір телеарнасының эфирінде жастар алаңы.